Kei President Darlong Hnam Inzawm, ei Darlong unai suopui zawng zawng nin reng kan chibai nangni ke buk. Tun a hung ding ni 8 November kum 2025 hi Darlong Thalai Kut Ripui ni DHI Worker Conference ei ti chu ei hung hmang ding a chang ta. Ma huna hin tu ka pai a chik a lian, ei kohran hei zawng zawng hum, pawl hrang hrang hum chang ei la, hung ṭang pak thei dingin hun ei siam a chang. Ma hun ripui hi kita, nita, tu ka pai ei Darlong hnam zawng zawng ta a chang ti ei hung inpuong a. Ma huna hin thil tam ka zir ding, ei lekha thiem hei a ṭangin nei tia thu ṭha tak tak, ei hnam dinghmun, ei hnam hmasawnna ding, hma ei lak dan ding, ei kal zal dan zel ding thu hei hi inngaithlakna nei tia. Ei thawktu officer hein nan savai kan ma thu hei hi ni hril an tia, ei inhlawkna ding, a hnam ang kan, a mimal ang kan, khuo ni tui ang kan, reng ka hmasawnna dingin an buotsai vu a chang a. Male chun ma hmuna program hlawtling thei dingin tu ka pai hi ei hung insawm nawk a chang hi. Ma ruol ruol chun nek ni fakna ding stall, en ding, insiakna ding, ei rikhen inhmuna ding, ei hawm hi chang siala organizing committee hein an buotsai mek a. Male chun thil tam ka hmu ding, zir ding, ei hnam dinghmun hei ma huna hin tarlangna nina, zir thei dingin thil buotsai a chang leia hlawtling vai ka ei hmang theina dingin tu ka pai nin hung kal pak nangni ei sawm. Ma hi kita nita a chang ti hawiin lungril khat kan, lungril in hlimna lawmna neiin ei reng kan ei hung ṭang ei insawm. Ma bak khawma chang sia, ma huna hin ei local MLA Bhagwan Chandra Das-in inauguration hun nei a tia. Ma zo chun thalai program hei awm a tia. A sung tiang, a hall tiang Gitanjali Auditorium an i ti Kumarghat-a khun ei hun chu hmang chang a ti. Ma huna hin ei hnam kal dan zel hei nina ei hmasawn dan ding thil i pai ei zir ding leia hin tu ka pai nin hung kal pak nangni ke beisei. Ma ruol ruol chun nek ni fakna ding khawma chang sia thil awm a tia buotsaina an nei a, ei se organizing committee hein mangka hei hawm chu chang sia remchangna loi lang ei tia, thil tam ka ei rikhen hmu ding hei hawm chu chang siala varna hmasawnna ei nei theina dingin ei hung ṭang pak ni ei hung kal pak nangni ei phone nawk a chang. Tu ka pai dam ni risel vai kan ei hung kal nina ei hung ṭang pak nangni ei beisei. In reng ka chunga lawmthu hril pumin nangni ke sawm nawk, chibai.